Molo, Umhle, ngicela ukwenza Isibhanxa. Yintoni enzima apha majija? Yintoni? Hi. Unjani? Ngiyaphila Nkosi Akhonto. Unjani wena? Right nami. No man ndithi mandenze follow up kwesi status usandoziposta yabo. Hayi ke ngoku hayi unyani. Utheni ukuthini bayo unyani? Hayibo hayi asange naxako. Sendisho kaloku undibethe emlonyeni ufundini mani kwabe sensembindini wendlela zokuxelela uba umhle mani. Hey. And engase ndikwenza Isibhanxa. Tyhini, wathi ugqiba mdala kangaka eze zona zinto ozihoyileyo ezo. Hayi ke ngoku. Hayibo utheni nalo mfana? Hayibo into ethethwe nguwe nje ngomlomo wakho le mfundini. Wayibeka nasedlangalaleni. Ezona follow up bekumele beyazenza ke zezi izindawo aplayele kuzo umsebenzi. Kaye amantombazana afuna lona. Nithi amadoda atheni na? Ndithe ndikhiphe nolumhlobo na? Yho, awuxolo. Hayi sana. Hayi, ndiwuncamile umjolo kule game.